Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ddwa s lmeɛna. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, mi ara tuḍnem ad truḥem imiren ar ṭṭbib. Acuɣef? Alaxaṭer tumnem d netta izemren ad ken-isseḥlu, tumnem isɛa tamusni d ddwawi ara ken-yerren d igad iṣeḥḥan. Lameɛna saɛa saɛa ad tafem argaz neɣ tameṭṭut yugin ddwa ulamma helken nezzeh. Mačči d yiwen ssebba yellan i uslab-agi. Yiwen n lxuf i yugad, ur ittruḥu ara ar ṭṭbib, ittagad ddwa taqerḥant, ittagad tisegnatin, neɣ yugad ma yessekcem-it ṭṭbib ɣer ttbiṭar ad immet dinna. Ssebba nniḍen iḥermen amuḍin ad iruḥ ɣer ṭṭbib d lqella n laman. Ur yumin ara ṭṭbib-nni yesɛa tmusni ad iɛqel lehlak-is, ur yumin ara ad s-yefk ddwa ara t-iseḥlun. Lxuf d lqella n laman, i sin ttuɣalen i umuḍin-nni d ssebba ɣef ur iḥellu ara si lehlak-is. Acu i s-ilaqen kan? Laman d ẓẓur. Wissen ma llan kra iderɣalen gar wid ittḥessisen iḍ-agi? Imken llan aṭas, mačči d yiwen. Acu i ken-isderɣlen? Imken d lehlak, neɣ d laksidan, neɣ kra n ssebba nniḍen. Ssneɣ yiwen uqcic zik idderɣel alaxaṭer mi yesɛa tabuzeggaɣt, yemma-s teddem kra n zzǧaǧ aneɣdan, tḥukk-it deg wallen-is, imi teḥseb akkagni ara yeḥlu. D medden i s-innan akkenni. Nettat tebɣa kan lxir i mmi-s, lameɛna s lqella n tmusni, imi tettkel ɣef awal n medden, tewwi fell-as lhemm ameqqran, deg wass-nni ur yeẓri. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is, llan aṭas medden yedderɣlen deg ddunit, alaxaṭer ttkellen ɣef wayen i sen-nnan medden, mačči ɣef wayen i sen-ixebber Ṛebbi. Igad-agi, ulamma ttwalin ddunit i sen-d-izzin, yeɛreq-asen ubrid n lǧennet, alaxaṭer Cciṭan isderɣel leɛqel-nsen. Netta ur yebɣi ara ad icerreq fell-asen tafat yettwafen deg Inǧil, isimnen belli ma xedmen lejhud-nsen, ad s-ɛejben i Ṛebbi, ad awḍen ɣer laxert. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Aderɣal ur yettwali wara tafat, alaxaṭer qqlen allen-is. Acḥal yellan deg ddunit ur nettwali wara tafat n lɛaḍima n Lmasiḥ yellan d ṣṣifa n Ṛebbi, alaxaṭer Cciṭan iqqen allen n leɛqel-nsen. Yiwet tikkelt, sin iderɣalen qerben ɣer Sidna Ɛisa, ɛeggḍen: "Ḥun fell-aɣ, a mmi-s n Dawed!" Mi yekcem ɣer uxxam, qerben ɣur-s iderɣalen-nni, dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ɛni tumnem zemreɣ ad ken-sseḥluɣ?" Ǧawben-as: "Anɛam, a Ssid-nneɣ." Dɣa yennul allen-nsen, yenna-yasen: "Ad awen-yettwaxdem am akken yella laman-nwen." Llint wallen-nsen. Iderɣalen-nni ḥlan, mačči kan alaxaṭer bɣan ayagi, lameɛna alaxaṭer umnen yesɛa Sidna Ɛisa tazmert ad ten-iseḥlu. D laman-nsen i ten-iselken. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, imken ur tferẓem ara tidet yellan deg Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer ur tuminem ara yis, ur tettqellibem ara ad ken-iseḥlu si ddnubat-nwen. Cciṭan, lmir n lqurn-agi, yesderɣel leɛqel-nwen, yessemn-iken s wayen qqaren medden belli Sidna Ɛisa d nnbi kan, ur immut ara ad ikkes ddnubat n wat ddunit. Ur tuminem ara yis, ur tebɣam ara leslak-is. Bɣiɣ ad ken-iniɣ iḍ-agi, ma s lxuf d lqella n laman tesɣarem ulawen-nwen fell-as, ma tugim ad tqerbem ɣur-s i wakken ara ken-iseḥlu, ad teqqimem deg ṭṭlam n dayem, anida ulac leslak, ulac Ṛebbi. Ddwa s lmeɛna. Attaya teḥkayt s lmeɛna. Ṭṭbib yiwen n sbiṭar ixdem s ṭṭul n yiḍ, akken yuli ṣṣbeḥ, qerḥent akk lɛaḍam-is, yebɣa kan ad yesteɛfu. Lameɛna, akken yeffeɣ deg uxxam-is, iẓra zdat sbiṭar lɣaci imuḍan ittrajun ddwa. Iqreb ɣur-s ufermli, yenna-yas: "A ccix, illa dagi yiwen umɣar yebɣan ad yehder yid-k." Ṭṭbib yenna-yas: "In-as ad iqreb ɣer dagi, ad hedreɣ yid-s uqbel ara bduɣ ddwa." Amɣar-nni d ameqqran nezzeh, d ccix n lɛerc-is. Ṭṭbib isellem fell-as, isteqsa ɣef at uxxam-is akk, qqimen qeṣṣren cwiya seddaw tnuqlet. Amɣar-nni yenna-yas i ṭṭbib: "Ilindi, mi d-usiɣ ɣer sbiṭar-agi, lliɣ d lkafer, ur umineɣ ara s Ṛebbi. Tura uɣaleɣ d lmumen, imi dagi ufiɣ lḥeqq d tidet. Ilindi, mačči kan d itran i iɣummen allen-iw, lameɛna iɣumm wul-iw diɣen. Deg sbiṭar-agi yuɣal-iyi yiẓri, yerna ferẓeɣ abrid Ṛebbi d tidet. Ttedduɣ deg-s tura s lefṛaḥ. Tameṭṭut-iw tella d lmumen ayagi, lameɛna ugiɣ ad s-aɣeɣ awal, imi i d-tenna: 'Ruḥ ɣer sbiṭar imasiḥiyen, ad tdawiḍ.' Nekk lweqt-nni bɣiɣ ad tebɛeɣ ṛṛay-iw, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib-nneɣ, yiwen useḥḥar. Kkreɣ zik ṣṣbeḥ, bdiɣ tikli ɣef ttnaṣfa n wass, akken qerbeɣ ɣer taddart, useḥḥar-nni iẓra-yi, iɛqel-iyi d asaɛay, iqḍeɛ deg iman-is ad yerbeḥ fell-i. Akken wwḍeɣ, yenna-yi-d: 'Sɛiɣ ddwa ara k-isseḥlun, lameɛna ddwa-nni tewɛer, yerna ɣlayet. Efk-iyi amezwaru yiwen uzger, imiren ad ffɣeɣ ɣer lexla, ad qelbeɣ leḥcic i k-ilaqen.' Fkiɣ-as azger, qqimeɣ rjiɣ. Tameddit yuɣal aseḥḥar, iwwi yid-s ddwa-nni i ihegga. Yuqem kra iẓuran d iferrawen n ṭṭejra deg lḥila, yerna kra tamemt d iẓi n uyaziḍ amellal, isserkem-iten, izemmel-iyi ad sweɣ lmerqa-nni. 4 ayyam nniɣ-as ad mmteɣ. Ttarraɣ-d, ur zmireɣ ara ad ḥerkeɣ s lewjeɛ yellan deg tɛebbuḍt-iw. Ya sidi, nniɣ-as dayen. Ɛni ḥliɣ? Xaṭi, kif kif-iyi. Uɣaleɣ s lehlak yerna iruḥ-iyi azger f ulac. Zeɛfeɣ nezzeh. Rjiɣ aṭas wussan, izad fell-i lehlak, ɛeqleɣ ixdeɛ-iyi useḥḥar-nni, dɣa iqerreb-d ɣur-i yiwen umɣar n lɛerc-nneɣ, yenna-yi-d: "A baba, ssneɣ yiwen nniḍen yettuqamen ddwa deg lɛerc akkin n wasif, imken yezmer netta ad k-yerr iẓri-inek." Ruḥeɣ ɣer useḥḥar-agi nniḍen, nniɣ-as: "Seḥlu-yi." Yenna-yi-d: "Efk-iyi-d ajenwi-inek, lakk d isebbaḍen-ik, ad k-fkeɣ ddwa." Meyyzeɣ imeslayen-is, alaxaṭer ajenwi-nni d baba i t-id-ifkan. Isebbaḍen-nni ur sɛiɣ ara wiyeḍ, lameɛna akken xemmimeɣ ɣef ssuma n leḥwayeǧ-agi, ɛeqleɣ ur swan ara annect iẓri n bunadem iderɣlen. Fkiɣ-as ayen i yessuter i useḥḥar-nni. Netta iger kra deg uqemmuc-is, iɣeẓẓa-t, dɣa yessusef-it deg wallen-iw. Ayya, acḥal tewɛer ddwa-nni taqerḥant! Tmenyam ur kkreɣ ara ɣef lqaɛa. Mi d-kkreɣ, ɛeqleɣ ulac lxilaf, ixdeɛ-iyi ula d aseḥḥar-agi wis sin. S leɛqel ruḥeɣ ɣer useḥḥar wis tlata. Yenna-yi-d: "Efk-iyi-d aɣyul-nni amellal ɣef ay trekbeḍ, dɣa ad k-yuɣal iẓri-inek." S nniya fkiɣ-as-t. Imir-nni yeɛleq ɣef umgarḍ-iw kra leḥruz, yenna-yi-d: "Leḥruz-agi sɛan tazmert tameqqrant, els-iten i cehrayen, ad k-yuɣal iẓri-inek." Uɣeɣ awal-is, lameɛna izad fell-i kan lehlak. Ha-t-aya tura tlata iberdan i yi-xedɛen arraw-agi leḥram, ur ḥliɣ ara. Amek ara xedmeɣ? Yiwen yiḍ, akken qelbeɣ akka d wakka ɣef lmeṭraḥ-iw, imi ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ, tenna-yi tmeṭṭut-iw: "Acuɣef ur truḥeḍ ara ɣer ttbiṭar n yimasiḥiyen? Aṭas i cekkren ṭṭbib-nni, ula d iderɣalen yuɣal-asen iẓri." Azekka-nni ɣef lefjer, kkreɣ nekk d imɣaren nniḍen n taddart, iddem afus-iw yiwen, isuliḥ-iyi armi dagi ɣur-wen. Mi d-wwḍeɣ, sganen-iyi ɣef lmeṭraḥ lɛali, uqmen-iyi la pommade deg wallen-iw. Ass wis tlata, tuqmeḍ-iyi keččini kra timiqwa deg wallen-iw ara yi-ssekren, dɣa tenniḍ-iyi: ad k-negzem allen-ik. Imiren tedɛuḍ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, tessutreḍ-as ad k-iɛawen. Nekkini wehmeɣ. Yerna taswiɛt-nni ikkes-iyi lxuf yellan deg wul-iw, lxaṭer ɛeqleɣ lliɣ deg ufus n yiwen Ṛebbi iǧehden, Ṛebbi imasiḥiyen. Akken tkemmleḍ ccɣel merra, ttwagezmen allen-iw, i d-yenna umɣar i ṭṭbib, bdan hedren ifermliyen akk i yi-d-izzin. Ldiɣ allen-iw, walaɣ tafat, walaɣ udmawen-nsen i kra n dqiq. Dɣa ṭṭbib, keččini, tuqmeḍ aceṭṭiḍ ɣef wallen-iw, qqimeɣ deg ṭṭlam 15 n yum. Lweqt-agi merra, yusa-d ɣur-i kul ass yiwen i yi-ssedhun, i yi-hedren ɣef Sidna Ɛisa-nwen. Deffir 15 n yum-nni, uɣaleɣ fehmeɣ, ḥaca d wid yettaggaden Ṛebbi i iheddren tidet. Telt merrat xedɛen-iyi yemcumen, kksen-iyi azger, aɣyul-iw amellal, isebbaḍen-iw akked ujenwi n baba. Ur ḥliɣ ara s ddwa-nsen. Lameɛna usiɣ-d ad k-iniɣ deg ttbiṭar-agi mačči kan yuɣal-iyi yiẓri-inu, lameɛna s imeslayen i sliɣ dagi, ikkes-iyi ddnub ixummen ul-iw. Fehmeɣ Sidna Ɛisa d abrid n tidet, ufiɣ deg-s lɛafu n ddnub, leslak d tudert n dayem. Tura tafat-is tfeǧǧeǧ ul-iw, tbeddel ddunit-iw. A leḥbab, ulac lefraḥ am lefraḥ n win iteddun deg tafat n Ṛebbi. Bunadem ileḥḥun di ṭṭlam n ddunit, ileḥḥu diɣen di lxuf mebla laman. Sidna Ɛisa yeqqar-awen iḍ-agi, tumnem zemreɣ ad ken-sellkeɣ? Ḥaca ma s laman teldim ulawen-nwen i tafat-is, ara teẓrem Ṛebbi yiwen wass, udem ɣer udem. Nefṛeḥ nezzeh s tibratin i aɣ-tketbem ussan-agi, lameɛna imken llan aṭas yid-wen ur nekteb ara mazal. Amek ara nissin ma ɛejben-awen nnubat-agi? Yerna nebɣa ad awen-nceyyeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Lameɛna amek ara nissin anida tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladres-nwen? Atta tin-nneɣ. Nnuba, Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba, Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tessebɛem leqraya n wawal Ṛebbi. Ad awen-nceyyeɛ leqraya-agi baṭel s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ, ɣef 11 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen, 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣir 4 n ṣṣbeḥ deg Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawaḍ axir, ad isahel Ṛebbi.